Agtultuloy iti investigasyon dagiti kaming iti kapulisan, iti PNP Narbacan, pakiramanan iti CIDG Ilocos, ket iti nga natakwatan dagiti napipigsa nga ebidensya akas dagiti mark money at agas para pernalya nga mapapati nga maaramat iti panagikat iti sikog. Imo na nga inala iti reaksyon ni Evelyn Cabato ngem nagkitkit nga nagsao pinaglibakan met ni Marjorie Carillo ken ni Teresita Adona dagiti maipapabasol kadakwada dita anak unada nga awan ti amuda iti pagpagada nga panagikatan iti sikog. Sir, talagang ko kaya lahat ng bagbagada, sir. So, anyang RDG nakita mi tatay manang? Dajaya magtugtugaw lang tatay, sir. Daya kang kena, sir, nagtugtugawa lang di tatay papag. Haan, sir, kunada may pangkulang paruwarin kami agana. Kunada mo, sir, so sumurturo tak mo lang. Awan tamok na ito nga pa, sir, so kalau tu pagpagato Mercury. Gusto nga sinuro tak kasi mula ito nagpapatang nga agana, sir. Suno ko nam nga aganak lola ape nga DJ ti mismo nga napanan nyo. Dawa na nga rin, sir, tapay nga DJ mo, so nga galanganak tatay, sir, nga talaga. Hindi ako mga sinurot yun. Adi kami mag-tricycle nga inarkilada, kasi kapay sinatuyin, ayat ko kanan tayo. Nakasuksuk-suk mo ito. Di mo iya nga dyan ni Marjorie ko, di mo margaay kaya na, kung kunak kayo ko dyan, sir. So anyang ultima ko nayo deti tata naaramid kanyayo. Wanti kok na ito, sir, nakunak ka, sir, simursuro ta lang mo nga mapan parwang tamadida kami makaya, kung nadamit, sir. Ang makaya DJ. Ajay ni atoy ka ng Mercury, sir. At Mercury ko nada ka pa nga rin nga DJ mo bulanos kapanan tayo ko na, sir. Hindi ako kumapay sumurot at tayo, sir, talaga nga galangan na dayjay. Hindi ako amuray tanga nagpapatanganda. Kas jay magayam, sir. Dako na pa iti nagpamarang nga ganggan na a membro iti kapulisan manin ano nga naitantan iti nasao nga operasyon gapuanan taado iti rason dagiti masuspetsa pinasinggatan pay dagiti kaming iti kapulisan ani kabato iti agpamarang nga makipatangken mangited iti pagkasakulan nga aramaten ken presyo dagiti agpapaikat iti sikog agpatinggamit ti upat a bulan asikog iti maysa nga babae iti kayang ikaten ni Carillo 5 bulan hingganat 8 a bulan iti kaya met ikaten ni Adona. Or napang kami di balay da J abortionist si J Margaay. Tapos kami nakikoordinate up no agpanggap kami ang pa-abort. Then naisip da J nga naisip amin hindi na nalpas kami nga napan di J naisip amin di J oras kada date nga panagpa-abort me. Tapos November Giant J aldaw nga talagang pa-abort kami. Instead da J abortionist pa kami J pagpa-abortan mi nga balay di barangay Turod. Han na kaya di balay data kami timang test red kinala nga gipulong di pulis. So ajay di rabi ti November napang kami dito nagkikita kami amin dito yung opisina dito kadto mapapan. Then napang kami jay nagkinita mi suda nagmeet kami jay pharmacy si jay town. Tatlo pang iji kami apan gumatang ti agas tapos iji kami tumutlang agkakaduan mapan jay balay nga papag-paabortan mi. Di nagatang mi amin jay agas enta nagdawag dati 3,000 pero 2,000 na tinitin mi nga paggatang ti agas. Nagatang mi jay agas napang kami di JNT site nga pagpa-abortan. Then that time in my nagsabat the Jenny abortionist nga principal the Jenny talaga nga ag-abort nagayag ti duwa nga kadwana the Jenny duwa nga kadwana iso ti kadwa mi gimatang ti medicine dyan ti pharmacy ito yung market. Tapos hindi nagatang mi jay agasen kadwa the duwa nga kakadwana nga ag-abort napang kami di jay balay di Turod yan ti balay nga pag-abortan na kunana di abortionist hindi nakatanong kami di nga balay imbay di abortionist simbabat tapos kunana kanya ibagam udamagan di balay nga papanantay ibagam tong 4th year high school ka kaya tagabigan ka ibagam to lang 4 months lang kasi kukunan kunana kanya di na when ko laki di abortionist tapos hindi napang kami diyan ti balayan napang kami di basit nga kamarinda tabay ti balay nga kung kunana sa kabin napan Jenny abortionist napan nagala ti kumot kin ulas kin kungan ni Jenny balay di abay na nga balay nga kasinsing na kanong ako na tapos in sagana na tapos may nagsukat na ko ni baga na nagsukat ikatat kanu ti
Pagdakon sa anak to pinagida, DJ matan nga nag-text na kin nag-eskolyanti ka kadwa. So DJ matan nga imaydan na-entrap na DJ abortionist. Naalala na kay Farah Fernandez nga pag-abort kin gay medicines nga tinatang na. May isang balikbayan, amanagan iti Trinidad Ramirez, karoba mismo ni Carillo. Iti na pa nagreklamo iti opisina iti Criminal Investigation Detection Group, wenno si IDG. Gapuanan ta saan na nga mairusok iti pubrain ni Carillo. Amo amin ti taga baryo nga agikikat ti ubing ken ado nga babae ti kanayon nga may ditoy balayda nga agpaikat ken adda may isang insidente nga inikat na nga nagasyan na dayjay ina. Concern na klaeng kasi hangko kayat nga kastoy ti pagsapulan ti tao ditoy mismo nga karubak ken adda may isang rabii nga agikat ti rabii tapos puuran na dajay dara nga ulas tapos maepektuan kami ta maangot mimit dajay angot dagay ulas nga mapupuuran. Amo amin ti kitoy residente ditoy Margaay nga isut ti laang ti agikikat ken adda connection na ti jay babae nga taga Kakaldingan nga no agikat ti 4 months upwards isut ti panapagkonsultaan. Ngem daytoy may isang insidente nga in report ko ti pulis tapno ma-entrap da isuna. Ket successful mat adda may isang insidente nga pinagamig garod nga han nga agpupuor ta dajay asok o may ditoy balaymi ketatan nila kay ni Mr. ko iti nang ibaga kanya nang magura ngem dadyang afternoon napanak dita sangwanan ti balayda may mention ko dajay so nga imbaga kanya na nga hangkang kamali nga agikat pay ta ipulong ka ti pulis. After that, nakikonektak ti pulis dito in Narbacan nga nag-complain tapos in-suggest na kanyak nga entrapment lang ti dapat nga mangyari kasi dadya laang ti kwa tapno matilida ito na. Di pa nagsubli iti police files. Intay amwen no anya iti makuna ti akin bagi iti balay nga nakaramitan ti panagaborsyon. Keno anya iti pahayag ti maysa nga makapaneknek. Maipapan iti daytoy nga kaso. Ken parang binsa-binsa nga ipalawag iti nagbaling nga kaso. Dagiti talo ang masuspecha. Babaen ken ni Police Chief Inspector Joseph Pajardo Jr. Agda mga chief of police iti natakamat nga ili.